escondió, desapareció, ni huella dejó, y lo busqué debajo de la cama y encontré pedazos de mi alma desangrándose. No le importó buscar doctor o alguna curación para que no muriera de amor. De pena, ya no tengo aire. Estas artistas. Debajo de la cama Encontré un pedazo de mi alma